Čao sarinenđe, me jum o Sejo, hem isi ma 30 berš. Me jum Fernando, hem me isi ma 10 berš. Em dijekhvar amencar ka ovel o Lionel, ama ov momentalno nane akate. Amen ka počmina te ćera videoblog, hem ka potrudina amen so poviše te čhiva video, ked ka ovel amen vreme, a o cili tano, so ine o cili, Fernando? Te ovel amenđe šukare. Te ovel amenđe šukare. Avdive amari tema ka ovel jekh igra, igra vičini pe kova fudbaleri ko kova klub ćhelela. Ko ćerela pandž greške, ov valjani te uštel sabale ko 5, hem te vazdel avere ki buti ja ki škola. Hajde te dikhen. Počmin tu. Ka ćhelel o Ribery. Ribery. Bayern München. A, šukar. Akana me. Kaj ćhelela o Dani Alves? Dani Alves. Ko Real. Ne, greška. Ne, greška, ko Juventus. Okej, hajde tu. Ajde. Ka ćhelela Aubameyang. Borussia Dortmund. Kaj ćhelela o oj, sa le bol fudbalerija, našti setina ma. Kaj ćhelela o Alexis Sanchez? Ki Arsenal. Arsenal, okej. Tu akana. Kaj ćhelela o Luis Suarez? Barcelona. Ja. Kaj ćhelela o Marco Reus? Marco Reus, ko Dortmund. Okej. Akana tu. Kaj ćhelela o Robben? Ko Bayern München. Ja. Kaj ćhelela o Edin Dzeko? O, na džanav. Na džane koj? Na. Ki Roma ćhelela. Okej. Kaj ćhelela o Dybala? Juventus. Ja. Kaj ćhelela o Sejo? Ko bijav. Ašna, kaj ćhelela Zlatan? Ko Manchester United. Okej. Manchester. Ajde tu. Kaj ćhelela o Lewandowski? Borussia Dortmund. Na. Na? Oh! O Bayern München. Oh, sad isto. Okej. Akana me. Kaj ćhelela o Edison Cavani? Cavani, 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 Cavani. Ko Paris, PSG. Paris. Kaj ćhelela... Na, tu akana. Ja? Kaj ćhelela o Ešte, pa na udara šunđela. Hajde. Kaj ćhelela o kala, kaj ćhelela o Neymar? Neymar ki Barcelona. Ja. Kaj ćhelela o Ivan Rakitić? Ko Barcelona. Okej. Tu, hajde. Kaj ćhelela o Luka Modrić? Ko Real. Ja. Kaj ćhelela Marcelo? Marcelo. Ko Real Madrid. Okej, tu akana. Kaj ćhelela o Piqué. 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 E Shakira ko Rom? Čače, ov e Shakira ko Rom. Ki Barcelona? Ja. Oj, pa kava niked na te završini pe. Okej, aj akana, ko akana, znači, ja, ko ćerela greška, ov šampioni skroz. Ja. Me dali tu? Ha, me. Aj tu. Kaj ćhelela o Buffon? Buffon ko Juventus. Ja. Kaj ćhelela, akana mora te pobedinav tut. Ka arakhav jekhe so na džaneja. Pam, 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 pam. Kaj ćhelela o Nasri? Ne. Džane? Na, na. Sevilla, Sejo pobedini! Tri, jek. Odova sa, Romalen, ka dikha amen. Ćao.